ibyo ngeneye buri time n'ubuzima nabyawe ni kuko narabyawe n'Imana. Amen. Kandi mwibuke ko ubushobozi bw'urupfu n'ubugingo buriye. Nababwiye yuko ariyo n'ingorane mu Gifaransa bisaba yuko bandondera dictionnaire d'abikosora. Nayo babwiye. Nk'umuntu agiye kwa directeur. Bonjour monsieur le directeur, ça va? Oui, ça va. Qu'est-ce qui se passe? Monsieur le directeur, je suis malade. Et depuis Paul, tu es malade, non? Oh, malade. Si je raconte que je suis malade, peut-être que la maladie peut m'attaquer. Quand il goûte la chose, on est capable de kuchikura. Ariko maze gucika maladie bisigura ngo ntibakivura indwara bavura wewe. Akakaruga karinje. Menya ko nitonda kuvuga phrase iri mu Cyongereza iri mu Kirundi ibintu mvuga tabwo bani mu ndimi gusa. Naho ndiko barakondemeje ko ndiko ndavuga amabanga y'Imana kandi Imana turi inshuti mu mabanga yayo nangora irafise. Ariko Igifaransa ndacitondera. Attention. Nubwira abantu ngo alors je suis malade depuis quand? Alors si tu es malade, qui est ton père? Peut-être que tu es malade, tu es le malaria aujourd'hui parce que tu es malade. Tu dis je suis malade, tu es le malaria, tu dis je suis malade, donc tu es malaria. Alors ton père était sida. Et ton grand-père était qui? Et voilà. Ok, please listen. Vous savez comment je suis ici pour la Nico. Aïe. Nachite. Attention, le monde est ici à l'ise. Quand il est capable de faire une différence, il pense qu'il faut que tu sois Kuguma. Ali Mugabo igeze kuvuga ikosa mu Gifaransa bajyandika muri dictionnaire. Yavuze la culotte, non muskila chavu. C'était une force, c'est le culotte. Mais yavuze la culotte, nous ngemu none la culotte iravuga. Quand il a dit witu mudamu ngo ni docteur, undi ashobora kumwita doctoresse nangora. Uvuze ngo j'ai la maladie ukarekana na je suis malade. Ninga abantu bibaza ko Imana ifise ubwenge, ninga bibaza ko Imana ifise ubwenge, Imana ntabwo ifise. Ikintu cyose ufise urashobora kugitakaza. Ega, none Imana ifise ubwenge na ufise telefone, muzobitakariza rimwe. Ariko Imana niyo ubwenge, icyuri n'icyuri. Icyo ufise urashobora kugitakaza. Kala bagonsa. Makata bagagonsa. Ndabaheza giringa n'ingoki. Father, we worship you. Turagushimira kubwa reverence.